Okay. अब हामी आज यो अर्को च्याप्टर सुरु गरौँ है ठीक छ है अर्को च्याप्टर त हो तर यसको धेरै इश्युजहरु अगाडिकै च्याप्टर छ दिस इज अल्सो स्क्याटरिङ बाइ डिफरेन्ट टेक्निक पार्शियल वेभ मेथड भनेर लेखेको छ अल्टिमेटली दुईटै च्याप्टर कम्बाइन भएर रियाक्सन तिर जान्छ तर यसको अप्रोच चाहिँ यो डिफरेन्ट टेक्निक भएको हुनाले यसको अप्रोच डिफरेन्ट छ अगाडिको अप्रोच भन्दा यसरी मैले यो क्वेशन लेखे ट्रेडिसनल टाइपको डिस्कस पार्शियल वेभ मेथड एन्ड सो दैट each means individual particles or wave each angular momentum provide partial waves for scattering and hence derive this very important and very fascinating formula Bauer's formula okay म यो पार्शियल वेभलाई पहिले म विस्तारै डिस्कस गर्छु यो बुझ्न एकदमै जरुरी छ है सपोज हामीसँग केही क्वान्टम पार्टिकलहरु अथवा रेडिएसनहरु छ त्यसलाई हामीले स्क्याटरिङको लागि इन्सिडेन्ट गराइरहेका छौं यहाँ पनि त्यस्तै हो स्क्याटरिङको लागि हामी वेल प्रिपेयर्ड गर्छौं पार्टिकलहरु ती पार्टिकलको एनर्जीलाई कन्ट्रोल गर्छौं ती पार्टिकलको अरु प्रपर्टिजहरु एंगुलर मोमेन्टम इन्ट्रिन्सिक एंगुलर मोमेन्टम स्पिनहरुलाई पनि कन्ट्रोल गर्न आवश्यक भए पनि गर्छौं अथवा सर्टेन रेन्जमा हामी लोकलाइज गर्छौं कि त फर्मियोन लिन्छौं कि बोसोन लिन्छौं कि त्यसको क्वान्टम स्टेट पनि डिफाइन गर्छौं अब यहाँ चाहिँ हामी अहिले के गरिरहेका छौं भने let's suppose we have incident particles and they are traveling along particular direction z direction and you know this according to vector atom model angular momentum of those particles angular momentum of particles quantum particle is quantized so this is simply mvr you know s cot k is momentum momentum is mass into velocity so this is mass into velocity into r this is distance mvr is quantized हामीले के गर्यौं भने पार्टिकललाई z डाइरेक्सनमा इन्सिडेन्ट गर्यौं र त्यो पार्टिकलहरुको एंगुलर मोमेन्टम मात्रै छ भन्यो एंगुलर मोमेन्टमलाई मात्रै लोकलाइज गर्यौं त्यसलाई मात्रै केयर गरिरहेको छौं अहिले है अहिले स्पिनहरु हामी कन्सिडर गरिरहेका छैनौं पछि हामी बढ्दै जान्छौं सो द एंगुलर मोमेन्टम अफ अ पार्टिकल at a distance d from the x-axis is simply mvr equals to n s cot हामी लेख्थ्यौं तो n लाई हामीले चाहिँ एंगुलर मोमेन्टम कन्फाइन गरे हुनाले l s cot लेख्यौं है so we are dealing only angular momentum of those particles okay so you know this this is okay I have already told s cot k is momentum so this is simply mvr and if you write this you see s cot get cancelled so you have kd equals to l and you know k is wave vector you can write this wave vector in terms of energy as well if you look at Schrodinger equation so this is your equation because you are looking only angular momentums that's why you have used only angular momentum quantum number okay अब हामी अलिकति फरक कुरा यहाँ डिफाइन गरिरहेका छौं हामी के डिफाइन गरिरहेका छौं भने इन्सिडेन्ट गराउन खोजेको पार्टिकलहरु जुन छ नि ती पार्टिकलहरु अल्टिमेटली स्क्याटरिङ हुने ठाउँमा अथवा हामी स्क्याटरिङ गराइरहेका छौं स्क्याटरिङ हुने रिजनमा जान्छ त्यहाँ गएपछि त्यो स्क्याटर हुन्छ र त्यहाँ स्क्याटरिङ हुने रिजनमा जाँदाखेरि कुन पोइन्टमा स्क्याटरिङ हुने र त्यो पोइन्टमा कस्तो खालको पोटेन्शियल छ अथवा त्यो पोइन्टले लीड गरेको पोटेन्शियलको नेचर कस्तो छ त्यो अनुसारले स्क्याटर हुन्छ सो यु नो दिस त्यो पार्टिकल त्यो पोइन्टको स्क्याटरिङ जोनको जति नजिकै पुग्यो नि त्यति चाहिँ इम्प्याक्ट प्यारामिटर स्मल हुन्छ त्यहीँनिर ठोक्क्यो भने त्यो पार्टिकलै भित्र पेनिट्रेट गर्यो त्यो पर्टिकुलर रेन्ज भित्रै पेनिट्रेट गरिदियो भने युजुअली चाहिँ पछि हामी त्यो कन्डिसन डिफाइन गर्छौं युजुअली रियाक्सन तिर जान्छ त्यसैले for the scattering garaunglai impact parameter is very important you need impact parameter this should be non-zero zero bhaidiyo bhane ni त्यो पार्टिकल पेनिट्रेट गरिदियो भने एब्जर्प्सन को पोसिबिलिटी हाई हुन्छ एब्जर्प्सन को प्रोबेबिलिटी हाई हुन्छ okay still there is probability for scattering but you cannot avoid absorption you cannot avoid reaction so that particular due to that collision particular region or particular molecule goes to the compound state and then that decays to the
final product. So we are interested to have scattering. So for the scattering, impact parameter is important. Impact parameter depends upon the given potential. Potential कस्तो छ त्यसमा डिपेन्ड गर्छ है. त्यो पोटेन्शियलले यसको लेन्थ कति पर हुने, कहाँबाट स्क्याटरिङ हुने, त्यो कुरालाई यसले एड्रेस गर्ला यहाँको प्रोपर्टिजले है. The given potential will be effective. Given potential, which is actually we used to write unknown potential. Given potential will be effective only if R is less than equals to A. भनेको यहाँ भित्र चाहिँ त्यो पोटेन्शियल इफेक्टिभ हुन्छ र पोटेन्शियल जहाँनिर एकदमै मिनिमम छ अथवा त्यसले केही पनि इन्टरेक्ट गर्दैन त्यहाँबाट त्यो स्क्याटरिङ हुने इमेजिन गरे. So here I have drawn this sketch considering in this position effective potential is very less, almost negligible. है यहाँ भन्दा भित्र गइदियो भने चाहिँ इफेक्टिभ हुन थाल्छ पोटेन्शियलको. यसरी हामीले एउटा इमेजिन गर्यौं र हामीले के इमेजिन गरेका छौं भने यो पार्टिकलको एंगुलर मोमेन्टमलाई हामीले लोकलाइज गरेका छौं. एंगुलर मोमेन्टम क्वान्टाइज हुँदै गएको बीम हो र यो अल्टिमेटली स्क्याटर भयो. पोटेन्शियलको इन्फ्लुएन्समा नआइकन effectively scatter भयो भन्ने इमेजिन गरेका छौं. That distance is called impact parameter. Okay. So you have this relation because L is quantized. So Ka equals to L. मैले यसलाई यहाँ लेखेँ. अब हामी यो L यो A को ठाउँमा सरी यो D जुन अघि भनेको थियो नि D को ठाउँमा मैले यहाँ A ले रिप्लेस गरेँ. इम्प्याक्ट प्यारामिटर रिप्लेस गरेँ किनभने त्यहाँसम्म पुग्न सक्यो अनि स्क्याटर भयो. So that is so now we have changed our reference coordinate. Reference origin is at here at the center of penetration, single penetration or double penetration. यहाँनिर origin छ यो चाहिँ A छ. So Ka equals to L. I replace D by L, D by A, sorry. And you know K is 2 pi by lambda. So you can write this expression in terms of impact parameter. So A equals to L, which is quantized, lambda by 2 pi. Lambda by 2 pi is called lambda cot. 2 pi ले divide गरेपछि हामीले lambda cot लेख्यौं. Okay. Lambda cot लेख्यौं. Okay. So this is called associated wavelength of the particle. Lambda cot is called associated wavelength of incident particle. Okay. So this is the relation between impact parameter and associated wavelength of incident particle that have angular momentum. So we are considering angular momentum is quantized. That's all. Particle possesses angular momentum. So I have written the same thing here. Therefore, impact parameter can be expressed in terms of associated wavelength of incident particle. Okay. Now मैले यो स्लाइडमा दुईटा कुरा भिन्न कुराहरु लेखे. दुईटै assumption हो. फर्स्ट चाहिँ angular momentum लाई मात्र कन्सिडर गरेका छौं, त्यो क्वान्टाइज हुन्छ. सेकेन्ड चाहिँ इम्प्याक्ट प्यारामिटर टर्म इन्ट्रोड्युस गर्दियौ र के भन्यो भने इम्प्याक्ट प्यारामिटर पोटेन्शियलको इन्फ्लुएन्स हुने ठाउँ कहाँसम्म छ त्यहाँसम्म चाहिँ इम्प्याक्ट प्यारामिटर हो र स्क्याटरिङ अथवा इलास्टिक स्क्याटरिङ भएर गइदियो भने त्यो इम्प्याक्ट प्यारामिटर अनटच्ड हुन्छ अथवा पोटेन्शियल रिजन चाहिँ उसले लोकलाइज गरेर त्यही रहन्छ भन्ने खालको दुईटा कुरा गर्यौं. ओके, नाउ आई मुभ टु भेरी इम्पोर्टेन्ट थिङ. सपोज दिस इज योर that reason. यो सर्कललाई मैले ठुलो बनाए, एउटा लाइन ताने, त्यहाँ चाहिँ एंगुलर मोमेन्टम 0 छ. त्यसै सेभरल लाइन्सहरु मैले ताने है. 1 2 3 एंगुलर मोमेन्टम obviously क्वान्टाइज हुन्छ. 0 1 2 3 यस्तो हुन सक्छ है. यसरी लाइनहरु ताने. अब हामीलाई के थाहा छ भने एसोसिएटेड वेभलेन्थ अब निकाल्यौ नि, यो इन्सिडेन्ट हुने रिजन हो है. यताबाट चाहिँ पार्टिकलहरु इन्सिडेन्ट हुन्छ, पार्टिकल इन्सिडेन्ट हुन्छ. यहाँ चाहिने इम्प्याक्ट प्यारामिटर छ, यहाँ गएर स्क्याटरिङ हुन्छ है. अब यहाँ पार्टिकल हामीलाई के थाहा छ भने एंगुलर मोमेन्टम कि चाहिँ 0 हुन्छ कि 1 हुन्छ कि 2 हुन्छ कि 3 हुन्छ. इन बिट्विन द एंगुलर मोमेन्टम हुँदैन, यो क्वान्टाइज हुनु पर्यो है. तर एंगुलर मोमेन्टम 1 हुँदाखेरि यसको यी पार्टिकल यहाँबाट पार्टिकल जाने भनेको यसको एसोसिएटेड वेभलेन्थ कति हो? एसोसिएटेड वेभलेन्थ लैम्डा कट है. 1 - 0 भइदिएपछि यो त 0 हो तल.
यो lambda cot wavelength भएको पार्टिकलहरु चाहिँ यहाँबाट अथवा यहाँबाट यो खालको सिलिन्ड्रिकल रिजनबाट चाहिँ यता भित्र जान्छ हो अनि 2 lambda cot भइदिए भने चाहिँ यो ठुलो सिलिन्डर बन्ला यहाँ तलसम्म जाला I will explain it later. So this is for 3 lambda cot. किनभने अगाडिको हाम्रो रिलेसन अगाडिको स्लाइडमा फेरि एकचोटी गए अगाडिको स्लाइडमा okay what we have written here the A equals to L lambda cot. See, if L is 0, A is 0. If L is 1, you have lambda cot. So difference is lambda. So if this is 2 and you want to find difference between L0, that's reference line to that particular point for angular momentum, then you will have 2. So you only 1, 2, 3 that's why I have written here associated wavelength for this small region is lambda cot, 2 lambda cot for extended region, 3 is for larger region. अब यहाँ म अलिकति अझै बढ्ता कन्सन्ट्रेट हुन्छु मैले यहाँ यो सानो एउटा सिलिन्डर बनाए है अब यो सिलिन्डर भित्रबाट पार्टिकल इन्सिडेन्ट गर्दियो भने के हुन्छ भने ती पार्टिकलहरुको एसोसिएटेड वेभलेन्थ कति हुन्छ भन्दा यहाँ माथि हुँदाखेरि लैम्डा कट हुने हो यहाँ हुँदाखेरि 0 हुने हो है लैम्डा कट र 0 को बीचमा एसोसिएटेड वेभलेन्थ हुनुपर्छ त्यो पार्टिकलको हामीलाई के थाहा छ भने वेभलेन्थ जति सानो भयो नि त्यति एनर्जी हाई हुन्छ है हामीले हाई एनर्जी वेभलेन्थलाई अझै सानो बनाइदियौ भने यो जुन रिजन छ नि सिलिन्डर छ नि सिलिन्डर अझै सानो हुँदै जान्छ सिलिन्डर चाहिँ स्ट्रेच हुँदै जान्छ श्रिङ्क हुँदै जान्छ एनर्जेटिक बनाउँदाखेरि सिलिन्डर श्रिङ्क हुने भनेको सबै लाइनहरु तल आउन थाल्छ सबै लाइनहरु तल आउने भनेको नयाँ लाइनहरु माथि एपियर हुन्छ you can have L equals to 6 7 8 and so on you can have a very complicated region where you can fit large number of cylinder धेरै सिलिन्डर राख्ने हो भने एनर्जेटिक पार्टिकल इन्सिडेन्ट गर्नुपर्छ लेस एनर्जेटिक पार्टिकल इन्सिडेन्ट गरे भने वेभलेन्थ ठुलो हुन्छ सेन्ट्रल रिजनको सिलिन्डर चाहिँ ठुलो हुन्छ and you can have another cylinder as well but you have a very less number of cylinders यसरी अर्को पनि सिलिन्डर हुन सक्छ यो 2 को लागि मैले सिलिन्डर बनाए यसलाई म एक्सप्लेन फेरि म ब्याक आउँछु पहिले म यो केही सेन्टेन्स हेरेर हेरौं है here incident particles can be divided into several cylindrical zones incident particle can go through several cylindrical zones in the central zone where you have impact parameter less than associated wavelength of the particle because this is lambda by 2 pi the associated wavelength यसलाई हामीले उल्टो गर्दियौ भने भनेको त्यहाँ भन्दा भित्र हुनु पर्यो नि यो माथिको लाइन भन्दा त भित्र हुनु पर्यो तलको सिलिन्डरमा जानलाई स्लाइटली भएन भित्र हुनु पर्यो है भित्र हुने भनेको lambda cot is greater than a हुनु पर्यो यसलाई उल्टा गरेर लेख्दाखेरि so associated wavelength of incident particle must be greater than impact parameter यहाँ जति impact parameter छ नि impact parameter को यो दुईटाको बीचको रिलेसन हामीले अगाडि लेखिसकेका छौं त्यसैले फर्स्ट सिलिन्ड्रिकल जोनबाट पार्टिकल इन्सिडेन्ट गर्नलाई ती पार्टिकलको एसोसिएटेड वेभलेन्थ इम्प्याक्ट प्यारामिटर भन्दा बढ्ता हुनुपर्छ ओके तर हामीलाई के थाहा छ भने हामीलाई अनसर्टेनिटी प्रिन्सिपल थाहा छ एनर्जी र टाइममा अनसर्टेनिटी हुन्छ एनर्जी भनेको वेभलेन्थ हो है जस्तै मोमेन्टम र पोजिसनमा अनसर्टेनिटी हुन्छ र अनसर्टेनिटीले यसलाई लैम्डा कटलाई समात्छ त्यसैले तपाईको यो फर्स्ट रिजनमा चाहिँ अनसर्टेनिटी बढ्ता हुन्छ अनसर्टेनिटी बढ्ता भयो भने तपाईसँग एक्ज्याक्ट भ्यालु मेजर गर्ने प्रोबेबिलिटी चाहिँ कम हुन्छ okay so the incident particles can be divided into several cylindrical zones in the central zone associated wavelength of incident particle must be greater than the impact parameter so in reality it is not possible to visualize or it is very difficult to visualize impact parameter less than S cot because of uncertainty भनेको यो सिलिन्डरको यो सेन्ट्रल सिलिन्डर जुन हामीले बनाएर राखेका छौं सेन्ट्रल सिलिन्डर भित्र पार्टिकललाई इन्सिडेन्ट गर्दाखेरि सबभन्दा पहिले त इम्प्याक्ट प्यारामिटर यहाँ जति छ त्यो भन्दा बढ्ता वेभलेन्थ एसोसिएटेड वेभलेन्थ हुनु पर्यो दुईटैको डाइमेन्सन वही हुन्छ यो हुनु पर्यो
र त्यो सबभन्दा लोअर लिमिट हो 0 to 1 को लोअर लिमिट हो त्यसैले त्यहाँ अनसर्टेनिटी सबभन्दा बढ्ता हुन्छ अनसर्टेनिटी बढ्ता भनेको प्रोबेबिलिटी हाई हुँदैन किनभने तपाईले एनर्जी फिक्स गर्नुहुन्छ टाइममा अनसर्टेन हुन्छ टाइम फिक्स गर्नुहुन्छ एनर्जीमा अनसर्टेन हुन्छ है एन्ड भाइस वर्सा सो द प्रब्लम इज you have to work with the second cylinder मा uncertainty कम हुन्छ किनभने it starts from 2 lambda it can go up to 1 lambda second cylinder को यो पोर्सन मा यो सिलिन्डर सेन्टर बाट नगएर यो माथिको पोर्सन तलको पोर्सन मा त्यो बराबरको एसोसिएटेड वेभलेन्थ को पार्टिकल इन्सिडेन्ट गरिदियो भने अनसर्टेनिटी कम हुन्छ है so you can have a better relation for probability and you can measure your scattered particle with the help of formula that we are going to derive. Okay, therefore the angular momentum is 0 throughout the central zone. अर्को कुरा चाहिँ angular momentum quantize हुन्छ कि त 0 हुन्छ यहाँ लाइनमा 0 हुन्छ यहाँ 1 हुन्छ 1 भन्दा कम भएर आउनु पर्यो 1 भन्दा कम भएर आउने भनेको एनर्जी चाहिँ नि इन बिट्विन हुन सक्छ जान सक्छ तर क्वान्टाइजेसन चाहिँ नि obviously यल को भ्यालु 0 अथवा 1 हुन्छ है र यल को थ्रुबाट क्वान्टम नम्बर को थ्रुबाट अनसर्टेनिटी फिक्स हुने हुनाले एंगुलर मोमेन्टम चाहिँ सिलिन्ड्रिकल जोनमा यो सेन्ट्रल सिलिन्डरमा चाहिँ एंगुलर मोमेन्टम थ्रुआउट सेन्ट्रल जोन एंगुलर मोमेन्टम चाहिँ 0 हुन्छ यल 0 भएपछि है यहाँनिर माथिमा त यदि सर्फेसमा तपाईले पठाउनु भने यल सर्भाइभ हुन्छ लेस हुने बित्तिकै यो एकैचोटी यहाँ आइपुग्छ यल इक्वल्स टु 0 you have to switch to यल इक्वल्स टु 0 if you go to up then you can have angular momentum otherwise mbr equals to 0 mbr equals to यल Scott if your यल Scott is 0 you have no angular momentum okay so therefore according to vector atom model you can say angular momentum is 0 throughout the central zone so if you go to the edge of the central zone you can have angular momentum edge मा गएर मात्र त्यही edge बाट मात्रै पार्टिकल पठाउने हो भने स्क्याटरिङ हुन सक्छ but it's very difficult to control energetics particular wavelength ma त्यही particular line बाट पठाउनको लागि एकदमै कस्टली हुन्छ एक्सपेरिमेन्ट टेक्निकली पनि यो डिफिकल्ट हुन्छ ओके सो नेक्स्ट सिलिन्ड्रिकल जोन हामीले अर्को जोन बनाएको थियौ नेक्स्ट जोन कन्टेन्स all particles with a impact parameter between lambda cot and 2 lambda cot lambda cot बाट माथिको यो अघि मैले भनेको थिए Similarly, Lth zone contains particle with A between L associated wavelength and L plus 1 associated wavelength. यसरी several cylindrical zone हुन्छ several cylindrical zone को साइज चाहिँ एनर्जीले फिक्स गर्छ इन्सिडेन्ट पार्टिकल एनर्जीले एनर्जी हामीले हाई एनर्जेटिक बनाइदियो भने एनर्जी हाई बनाइदियो भने प्रब्लम के हुन्छ भने सेन्ट्रल रिजन चाहिँ सानो हुन्छ सानो हुँदाखेरि राम्रो के हो भने अनसर्टेन हुने ठाउँ सानो हुन्छ The central cylinder सानो भनेको माथिको सबै लाइनहरु पनि इक्वली स्पेसिङमा बसेर त्यहाँ सिलिन्डर हुन्छ so you have several cylinders so you have to choose धेरै सिलिन्डरबाट दुईटा तीनटा सिलिन्डरबाट पार्टिकल पठाएर त्यो रिजनमा पठाएर स्क्याटरिङ गराउँदा कम्प्लिकेसन बढ्ता आउँछ एक्ज्याक्ट एक्सपेरिमेन्ट गर्दाखेरि हामीले पर्टिकुलर सिलिन्डर चुज गर्नुपर्ने हुन्छ अब पर्टिकुलर सिलिन्डर धेरै सानो बनाइदियो भने पर्टिकुलर सिलिन्डर चुज गर्दा त्यो रिजन सानो हुने धेरै ठुलो बनाइदियो भने अनसर्टेनिटीको रिजन बढ्ता हुने है त्यसैले यो कति फेरि धेरै ठुलो बनाइदियो भने लो एनर्जीतिर गइन्छ सानो बनाइदियो भने एनर्जी हाई तिर गइन्छ so you have discussed Born approximation and that was suitable for high energy scattering and Parsilov method is for low energy scattering भनेको इन्सिडेन्ट बीम को एनर्जी चाहिँ लो हुन्छ लो भन्ने बित्तिकै सिलिन्डरको साइज हुन्छ धेरै सानो हुँदैन सानो बनाउने भनेको एनर्जी बढ्ता हुने हो धेरै सिलिन्डर पनि बन्ने हो त्यसैले you should take care central cylinder and you have to control your first cylinder and second cylinder you can go up to second cylinder for the scattering in reality if you look at experimental plan अब हामी त्यस्तै खालको हामीले के थाहा पायौं भने यस्तो खालको वर्कआउट बाट हामीले के थाहा पायौं भने इन्सिडेन्ट बीम यदि क्वान्टाइज हुने खालको बीम छ एंगुलर मोमेन्टमलाई मात्रै हामी केयर गरिरहेका छौं र इम्प्याक्ट प्यारामिटर जहाँ स्क्याटरिङ हुने हो त्यहाँ सर्टेन इम्प्याक्ट प्यारामिटर छ भने इम्प्याक्ट प्यारामिटर र एस्ट्रोइड वेभलेन्थ को रिलेसन हुन्छ त्यो रिलेसनले सिलिन्डरको साइजलाई एड्रेस गर्छ र कुन एनर्जीमा राख्ने त्यसले एड्रेस गर्छ
र सबभन्दा सेन्ट्रल सिलिन्डरमा चाहिँ throughout the cylinder, within the cylinder, inside the cylinder, angular momentum is 0 because of that relation. S cot KD equals to LS cot or MBR equals to LS cot. Okay. अब हामीलाई के थाहा भयो भने सिलिन्डर त बन्द रहेछ यता. अब तपाईहरुलाई थाहा छ सिलिन्डर टाइपको mathematical formulation को लागि हामीले कस्तो खालको फंक्सन लिने हामीले Bessel differential equation लिने. Mathematically these cylindrical zones can be realized by using Bessel function. So you know this, whatever the nature of the cylinder, whatever the size and size of the cylinder, if you have cylinder, you should understand, you should try to convert your Schrodinger equation to the standard Bessel differential equation to realize this situation. So here you begin with the solution of Schrodinger equation. You know this, if you write Schrodinger equation in spherical coordinates r theta phi, then what you write? This is the general solution in these coordinates, spherical coordinates. This is general solution of your Schrodinger equation. Say time independent Schrodinger equation. Psi r theta phi equals to, this is the solution of radial part and this is the solution of angular part. This is called spherical harmonics. You all know this. Okay. Suppose your cylinder, what you are assuming, you have several cylinders. I mean, cylinder type of mathematical solution बनाउन खोज्ने हो भने cylindrical symmetry मा चाहिँ azimuthal angle 0 हुन्छ. Particular change cylindrical symmetry मा angle projected angle change हुँदैन. So for the cylindrical symmetry, phi equals to 0. Why this is 0? Because m is 0. Projection त पर्दैन, particle मात्रै itself गइरहेको हुन्छ त्यही बाटोमा. है certain angle लिएर माथि तल गयो, कोनहरु बनायो, त्यस्तो different type of shapes हरु बनायो भने मात्र projection को कुरा हुन्छ. So for the ideal cylindrical, if you have cylindrical symmetry, phi reduces to 0, phi should be 0, and hence this m is 0. So you have to write here m is 0, and also you have to remove phi here. Let's take, for simplicity, let's take you are not carrying spin of incident particle. You are carrying only angular momentum, not intrinsic angular momentum. अहिले हामीले spin बिर्सौं. Okay, so you want to make it cylinder, so that's why m हामीले हटाउनु पर्यो, psi kl r theta phi हटाउनु पर्यो, phi सँग मतलब भएन, r k r यो चाहिँ त्यही नै हुने भयो. Obviously यो m सँग डिपेन्ड गर्दैन. Spherical harmonics चाहिँ l 0 को लागि यो तपाईलाई थाहा छ, this is Legend polynomial pl cos theta हुने भयो. So for cylindrical symmetry, general solution of Schrodinger equation, which is in spherical coordinates, is simply this. So you all know this. Okay, अब radial चाहिँ चेन्ज भएको रहेन छ. अब radial solution तिर जाउँ. Radial solution मा केही वर्कआउट गरौँ, किनभने हामीले त Bessel differential equation मा त लानै पर्ने भएको छ. अनि त्यो बाहेक पनि हामीले त्यहाँ इम्प्याक्ट प्यारामिटर भित्र छिरिसकेपछि पहिले छिर्नु भन्दा अगाडि त्यसलाई कन्फिगरेसन बनाउनु पर्ने भएको छ. सिलिन्ड्रिकल कन्फिगरेसन जरुरी छ. त्यसपछि पेनिट्रेट भित्र गइसकेपछि के हुन्छ त्यो हेर्नु छ. Okay, so radial part, you all know this. You can write directly it here. You know k square. So you know these things. K square equals to 2 nu e by s cot square. So you have considered reduced mass system. And also the potential energy, I haven't put potential is here. भनेको potential 0 भनेको के हो भने भित्र छिरिसकेको छैन, यो बाहिरै इन्सिडेन्ट भइरहेछ. There is no potential. Well prepared beam, incident beam लाई हामीले इन्सिडेन्ट गराइरहेछ. Okay, बाहिरकै कुरा गर्ने. Okay, so now what you want to write this equation in spherical, in Bessel differential equation. यसलाई बेसलमा लगेको हामीले पहिले पनि छ एकचोटी. तपाईं रिकल गर्नुस्, WKB मा हामीले डिफरेन्ट अप्रोचले लगाएको छौं. WKB मा पनि बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसन हुन्छ, त्यहाँ पनि सेभरल आर्गुमेन्टहरु गर्छौं है. पहिले यसलाई रेडियल प्यारामिटरलाई प्यारामिटराइज गरौँ. Let's introduce rho is proportional to r, both are radial parameter, and k is standing constant.
Okay. So if you introduce this, you can write, if you differentiate this, d by dr equals to k d by d rho. And if you again differentiate this, or if you just multiply r square to this expression, right? So r square, you can have r from here, r equals to rho by k. यसलाई हामीले यसैबाट डिफरेन्सिएट गर्दा यो आउँछ d by dr equals to k d by d rho. And multiplying with r square, this is r square, and you have already this form. मैले यो फर्म लेखेँ किनभने हामीले यहाँनिर r square d by dr यो ठाउँमा चेन्ज गर्नु छ, त्यस्तै d by dr को ठाउँमा चेन्ज गर्नु छ. r त अलरेडी हामीले यो इन्ट्रोड्युस गरिसकेका छौँ, यसबाट चेन्ज गर्न सकिहाल्छौँ, यो पनि चेन्ज गर्न सक्छौँ. यो r पनि, यो r चाहिँ पछि फेरि पहिले हामी r मा जाउँ, d by small r लाई rho मा लेखौँ. Okay, so I have just copied it here. त्यही कुरा हो, इन्ट्रोड्युस हामीले यसरी गरेका छौँ, r लाई rho मा लेख्न कोसिस गरिरहेका छौँ. Okay, again if you write d by dr times this, d by dr हामीले अघि लेख्यौँ, त्यसपछि यो लेख्यौँ, यसलाई दुईटैलाई मल्टिप्लाई जस्तो गर्यौँ अथवा यो फर्ममा लेख्न कोसिस गर्यौँ भने d by dr is यहाँ k d by d rho, this d by dr is k d by d rho, and r square d by dr, r square d by dr is this is for r square. यसरी सजिलै हामी यो इन्ट्रोड्युस गरेकैबाट यो फर्म लेख्न सक्छौँ. Now you can replace this form which is in the radial part of that Schrodinger equation, which is in spherical polar coordinates. You can replace this by this. So if you do if you differentiate this with respect to rho, k cancel first part मा 2 rho हुने भयो, यसरी डिफरेन्शिएट गर्दा यो फर्म आयो. Okay, so what we want is, we want to replace this form, we want to change this form to rho मा चेन्ज गर्दा यस्तो हुँदो रहेछ. Okay, so substituting this your workout in your equation, this is radial part of Schrodinger equation. यसमा हामीले यो पार्टलाई चेन्ज गर्नको लागि यो वर्कआउट गर्यौं. ओके, यसमा त यो r स्क्वायर सजिलो छ. So you replace this portion, you have 1 upon r square here, and you know r equals to rho by k, so this is 1 upon r square. And next part is, next term is this, and you have already deduced, which is given in equation 4, so you just place it here. And you have r, which is a function of rho now, and then you replace this r square by rho by k r square. So simplifying this, you get this form. Just simplify पनि गरेको छैन, त्यसैलाई rearrange गरे जस्तो मात्रै हो. यहाँ पनि k स्क्वायर छ, यहाँ पनि k स्क्वायर छ है, k स्क्वायरलाई बाहिर निकाल्दिए. ओके, जस्ट मैले कपी गरे. त्यसपछि यसलाई यो जे कुरा छ त्यसलाई मैले इन्सर्ट गरे, डिवाइडिङ बोथ साइड बाइ. Okay, rho square again get cancelled, just simplifying this expression and cancelling this k square. Since coefficient of k square, since k never vanishes, coefficient should vanish. That's why you have this form. You have done this in hydrogen atom problem as well, when you were in BSc 4th year or something like this. त्यहाँ पनि त्यस्तै किसिमले लग्छौँ हामी. Again introducing, now you have यो के हो, यो स्ट्यान्डर्ड बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसनको फर्ममा गएन. यसमा जानको लागि के हुनुपर्छ, यसरी यस्तो खालको फर्म हुनु भएन. यसलाई त हामी एड्रेस गरौँला, एसोसिएट तिर लगाउँला है. यो फर्मलाई हामीले चेन्ज गर्न सक्नु पर्यो, त्यसैले हामी त्यस्तै खालको कन्सिडरेसन यहाँ गर्यौं. लेट्स introduce r equals to 0 by square root of rho. Now again, now you differentiate this dr by d rho यहाँ छ, यहाँ रिप्लेस गर्नको लागि तपाईले यसलाई डिफरेन्शिएट गर्नु. So you differentiate this, you have two terms. And now again you differentiate this, because you need to find out this, यहाँ double differentiation छ. र यो भ्यालु यहाँ राखिदिदा भयो. अब डबल डिफरेन्शिएट यसलाई गरौँ. Again differentiating, you can have 4 terms. यसले पनि दुईटा टर्म दिने भयो, यहाँ पनि दुईटा टर्म दिने भयो. फेरि फर्दर सिम्प्लिफाई गर्यो भने यहाँनिर रोक्यू को टर्म सिमिलर टर्म छ दुईटा, सिम्प्लिफाई गर्यो भने 3 टर्म्सहरु मात्रै हुने. So you have introduced this, you differentiate this, again differentiate this term, then with the help of your differentiations, single and double differentiations,
you can change equation 5 in terms of, you can write equation 5 in terms of J. You parameterize R for J at the cost of this square root of rho. Okay, so now substitute square को ठाउँमा यताबाट substitute गर्ने यो यहाँबाट substitute गर्ने. Substituting from 6 and 7 in from 6 and 7 in 5 you get this form. And double differentiate भएको just मैले राखिदिएको मात्रै हो. यो सिंगल डिफरेन्शिएट यसरी राख्यो, यो अगाडिकै टर्म यो हो, यो r लाई यसरी लेख्नुपर्छ भनेर यस्तो खालको टर्म हो. अब यसलाई अलिकति वर्कआउट गरौँ, सिम्प्लिफाई गरौँ. यस्तो हुँदो रहेछ, एउटा टर्म यस्तो आयो. अब 1/ρ है, 1/ρ आयो. अब स्ट्यान्डर्ड बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसनको फर्ममा गयो. Whatever you have here, but interestingly what you found is, if you simplify this, you found L plus half square. So this is actually n square by rho square. Right? So you found L plus half for n. Standard Bessel differential equation ma n square jasto huncha. So this is your standard Bessel differential equation with n equals to L plus half. You have this as n. Okay. अब हामीले के गर्यौं भने हामीले सबभन्दा पहिले त बीम इन्सिडेन्ट गर्ने, सिलिन्ड्रिकल गर्ने, त्यसको एसोसिएटेड वेभलेन्थ कन्ट्रोल गर्ने, सिलिन्डरको साइजलाई चेन्ज गर्न सकिने खालको, उतातिर जहाँ जानु छ त्यहाँ इम्प्याक्ट प्यारामिटर छ, जहाँ भित्र छिर्ने हो त्यहाँको इम्प्याक्ट प्यारामिटर र एसोसिएटेड वेभलेन्थको बीचमा रिलेसन छ. स्क्याटरिङ हुनको लागि कन्डिसन हामीले डिफाइन गरेर इम्प्याक्ट प्यारामिटर लेख्यौं है. त्यसपछि हामीले त्यो सिलिन्ड्रिकल जोनलाई रियलाइज गर्नको लागि श्रोडिnger इक्वेसनको जनरल सल्युसन लियौं र जनरल सल्युसनलाई हामीले सिलिन्ड्रिकल बनायौं. सिलिन्ड्रिकल बनाउँदा रेडियल पार्ट चाहिँ सर्भाइभ भयो, उस्तै खालको भएर आयो. एंगुलर पार्ट चाहिँ अलरेडी सिलिन्डर भइसक्यो, एंगुलर पार्टले सिलिन्ड्रिकल फर्म दिइसक्यो, 5 0 त्यहाँ राख्यौं. रेडियल पार्टलाई सिलिन्ड्रिकल बनाउनको लागि हामीले ट्राई गर्दाखेरि लास्टमा हामीले के पायौं भने n को भ्यालु L plus half भयो भने मात्र सिलिन्डर हुन्छ भन्ने पायौं हो. अब यो भने के हो त्यो डिस्कस गरौँ. So you have n as L plus half. So your general solution of equation 8 should be in the form of J L plus half and or J minus L plus half. हामीलाई थाहा छ नि त बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसनको सल्युसन कस्तो फर्ममा लेख्नुपर्छ. र त्यो इक्वेसन त्यो फर्ममा राखिसकेपछि सल्युसन हामी s को लागि लेख्नुपर्ने है, प्लस र माइनस दुईटैको लागि. ओके, अब तपाईलाई के थाहा छ भने यो रिकल गर्नलाई मैले राखेँ. WKB एप्रोक्सिमेसन थर्ड सेकेन्ड सेमेस्टरमा पढाउँदा म पनि यो रिपिट गर्थे पटक पटक. प्रोबेबली मैले अर्को पढ्न फिल्ड थ्योरीमा पनि कतैतिर यो सिचुएसन आएको जस्तो लाग्छ. एनीवे, you have n as this L plus half. यदि यो भ्यालु इन्टिजर भयो भने, यो भ्यालु इन्टिजर भयो भने के बुझ्नु पर्छ भने यो प्लस र माइनस चाहिँ डिपेन्डेन्ट हुन्छ है. यो भ्यालु इन्टिजर भएन भने प्लस र माइनस इन्डिपेन्डेन्ट हुन्छ. If this is not an integer, then these two are solutions of your standard Bessel differential equation. They are independent. Right? In this situation, you माथि डिपेन्डेन्ट भइदियो भने के हुन्छ भने दुईटै डिपेन्ड भइसकेपछि दुईटैको बीचमा रिलेसन भयो भने दुईटा मध्ये कुनै एउटा लिएर त्यो रिलेसनशिपलाई युज गरेर जनरल सल्युसन डिस्कस गर्न सकिन्छ. दुईटै लिनुपर्छ भन्ने छैन. डिपेन्डेन्ट भयो भने भनेको L plus half इन्टिजर भयो भने. तर इन्टिजर भएन भने दुईटै इन्डिपेन्डेन्ट हुन्छ. दुईटै लिनुपर्छ, कन्सिडर गर्नुपर्छ. हाम्रो केसमा के हुन्छ? हाम्रो केसमा L भने के हो? कि त 0 हुन्छ कि 1 2 3 4. L is orbital angular momentum quantum number. So you have plus half. That's why this is not integer in our case. हाम्रो केसमा त integer हुनै सक्दैन, plus half छ है. So you have to take care both solutions because they are independent. Okay. So in our case, angular momentum should be quantized. That is L equals to this. So this form do not represent an integer. This form never represent an integer. Okay. I believe everything is okay. Okay.
Okay, so you have this form for n. So your j minus L or j minus n and j plus n, they are independent. That's why you have to take care of both. अब हामी जनरल सोलुसनतिर जाउँ. स्ट्यान्डर्ड बेसल डिफरेन्सियल इक्वेसन तपाईसँग छ, n को भ्यालु थाहा छ, दुईटाको बीचमा इन्डिपेन्डेन्ट हुन्छ भन्ने पनि थाहा पाइयो. त्यसैले गर्दा जनरल सोलुसनमा हामी दुईटै कन्सिडर गर्नुपर्छ. So this is your general solution of equation 8. मैले amplitude A1, B1 यस्तो राखिदिए है. JL plus half as a function of rho and minus L plus half. So both are independent. अब यसलाई मैले J rho बाट R तिर लेखौँ न. अघि हामीले R लाई J मा एक्सप्रेस गरे हो नि, इन्ट्रोड्युस गरे हो नि त है. R भनेको पनि स्क्वायर रुट अफ rho थियो, J कै फंक्सन थियो. अब हामी स्ट्यान्डर्ड बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसनमा जाउँ. त्यहाँ हामीले के गरेको हुन्छ भने त्यहाँनिर वर्कआउट अगाडिदेखि पढेको स्पेशल फंक्सनको कुरा हेरे भने यो एक्ज्याक्ट सोलुसन जुन आउँछ नि इन्टिजरलाई लिएर, त्यहाँ चाहिँ तपाईले लेखेको हुन्छ त्यो जति इन्टिजर आएको छ n आएको छ त्यो अनुसारले क्यापिटल लेटरमा लेखेको हुन्छ. तर जब तपाई त्यसको प्यारामिटराइज गरेको टर्ममा जानुहुन्छ त्यसपछि त्यसलाई स्मल j र स्मल n इटाको फर्ममा लेखेको हुन्छ है. So this is called Newman function. This is called Bessel function. This is spherical Bessel function. Spherical form बाट ल्याएको. This is spherical Newman function. Okay. So you have this set of solution as well as this set of solution. Here you should remember this is capital G. It contains what you have. But here this is small g. It contains only the variable, only the quantum number, only the number that you have. So R rho equals to, I have changed the amplitude. A1 B1 यहाँ राखेको थिएँ, मैले A2 B2 अर्कोमा राखिदिएँ. यिनीहरु सेम पनि हुन सक्छन्, त्यो हामीले प्रुफ गरेर देखाउनुपर्छ. Okay, so these are the general solution, and in which this part JL rho is called spherical Bessel function, and eta rho, this is called spherical Newman function. And you know spherical waves. Spherical waves त हामीले पढाएको छौं, ब्याचलर लेभलमा पनि पढाएको छौं प्रोबब्ली है. मास्टर्समा पनि फर्स्ट सेमेस्टरमा पढाइदिएको राम्रो हो. Okay, now I move forward. मैले यही सोलुसन कपी गरे. अब यहाँनिर यिनीहरुको फेरि फर्दर सोलुसनमा गइरहेको छु. JL rho is given by this. This is for L plus half. So this is actually relation between small j, which is spherical Bessel function, and this is your general solution. This is capital J. So I suggest to go through the book and think on this. I'll explain today as well. Okay, so where you have JL rho is given by this expression, and eta L rho is given by this expression. It has a phase factor -1 to the power L plus 1 times same factor J minus, this is the same, this is plus, this is minus. So these are waves, spherical Bessel functions. These are functions actually, I should say now, for now, spherical Bessel and spherical Newman functions. Okay, अब हेर्नु त यसको स्मल j र क्यापिटल j को बीचको रिलेसन हामीसँग छ भने हामीसँग त्यो जनरल सोलुसन अघि हामीले लेखेका थियौ नि रो को लागि त्यो जनरल सोलुसनमा जान सक्छौं. रिलेसन भइसकेपछि क्यापिटल j मा जान सक्छौं हो. अब हामी के आर्गुमेन्टहरु राखौं. So I suggest to go through this slide and also previous slide and go to your mathematical workout, what you have done while studying Bessel differential equation, and go through the quantum mechanics as well, where you have studied spherical waves. अब हामीले के गरिरहेका छौं भने अब यहाँदेखिको कुरा बुझ्न एकदमै जरुरी छ. यो कुरा चाहिँ म्याथमेटिकल फाउन्डेसन आफू हेर्नुस् र त्यसमा थिंक गर्नुस् सोलुसनको कुरामा है मात्रै. त्यो भन्दा अगाडि त सबै क्लियर कुरा हामीले गरेका छौं. सोलुसन मात्रै मैले डाइरेक्टली लेखिदिए है. हामीले त्यसले गर्नु म्याथ फिजिक्सबाट युज गर्ने हो. अब हामी के कन्सिडरेसन गर्छौं.
हामीलाई के मतलब छ भने अहिले हाम्रो सिलिन्डर चाहिँ धेरै सानो नहोस्, धेरै सानो भनेको हाई एनर्जी भएको, धेरै सानो सिलिन्डर भने धेरै सिलिन्डरहरू हुन्छ, धेरै सिलिन्डर भयो भने तपाईले कुन सिलिन्डरबाट पार्टिकल पठाउने हो भन्नु त्यो मात्रै सिलिन्डरको एसोसिएटेड वेभलेन्थको रेन्जको पार्टिकल बनाउनु पर्छ, तयारी गर्नुपर्छ। द्याट्स भेरी डिफिकल्ट। यु निड सर्टेन रेन्ज, एउटा रेन्ज पनि तपाईलाई चाहियो, तर त्यो रेन्ज लो एनर्जीतिर पनि चाहियो। लो एनर्जीतिर जाने भनेको सिलिन्डरको साइज ठुलो हुने। So here we are dealing with low energy scattering problem. While doing perturbation method, you are concentrated towards high energy scattering problem. Here in partial wave method, you concentrate on low energy scattering problem. So at first you scale down your energy level. Energy level लाई हामीले कम गर्यौं। हामीलाई रो भनेको थाहा छ, रो इज केआर। केआर मा हामीलाई के थाहा छ भने यो के भनेको एनर्जी सँग यसको रिलेसन हुन्छ है। जे होस् यो रो जुन छ नि, यो रो चाहिँ एकदमै सानो छ, रो टेन्ड्स टु 0 छ भने हामीले एज्युम गर्नुपर्छ यदि हामी लो एनर्जीमा जाने हो। यो दुईटै मिलेर चाहिँ 0 तिर जानुपर्छ अथवा थोरैतिर जानुपर्छ, दुईटाको प्रोडक्ट थोरैतिर जानुपर्छ। ओके, if you do so, if you go to, let's take extreme limit, say rho is 0, means you have extremely low energy. You want to have scattering, you want to have very low energy scattering. Extreme limit ma jao. Extreme limit ma gao, if rho is 0, your this spherical Bessel function JL is 0, and Newman function diverges, it goes to infinity. If you look at mathematics को हाम्रो बुकमा गयो भने यो लिमिटमा जाँदा यो 0 हुँदाखेरि यो 0 हुन्छ, यो म्याक्सिमम हुन्छ। ओके, so therefore the solution of radial part, if you want to go to the low energy region, solution of radial part becomes only this JLR, infinity तिर गएकोलाई डाइभर्ज भएकोलाई हटाइदियौ र धेरै लो सम्म 0 सम्म जाने भने के लो तिर जाने, एकदम 10 to जो रो अप्रोचेस टु 0 लेखा छौ नि, त्यसलाई मात्र अप्रोच गरेको मात्र लिने हो भने यो डाइभर्ज भएको न्यूमैन फंक्शन, न्यूमैन स्फेरिकल न्यूमैनलाई हटाइदिए हुन्छ है। So for low energy this term is important. So R rho equals to RKR, and you have written this KR in terms of this. You have taken care only this because you have assumed rho is extremely small. So you need to care only this because this diverges. So you have taken only this term. Now you go to the, we go to the wave function. यो त रेडियल पार्टको कुराकानी मात्रै गरेको थियो नि, रेडियल पार्टलाई लिएर हामीले स्क्रोडिnger इक्वेसनलाई बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसनमा लग्यौं, त्यसको सोलुसन निकाल्यौं। रेडियल पार्ट सँगसँगै एंगुलर पार्ट पनि थियो, अघि पीएल cos थीटा थियो। अब त्यहाँ हामी ब्याक भएर आयौं, त्यही सिलिन्डरमै आयौं ब्याक भएर। This is the wave function for our cylinder taking orientation part or angular part as well. So this comes from the your workout, this is from this or this. So you have this solution for your cylinders. Now you need to find out this amplitude, or I should say this is actually expansion coefficient. Okay, so you need to find out this. Your workout garo. The arbitrary you have written, हामी अहिले भित्र पसेका छैन, स्क्याटरिङ हुने ठाउँमा पठाए पसेका छैन, इन्सिडेन्ट बीमलाई प्रिपेयर गराइरहेको छौं, सिलिन्ड्रिकल स्क्रोडिnger इक्वेसन युज गरेर त्यसलाई हामी सिलिन्डर जस्तो बनाइदियौ है। त्यसमा पनि एउटा आर्गुमेन्ट राख्यौं, एनर्जी एकदमै लो छ भनेर, अघि हामीले त्यो जनरल सोलुसन लेखेको थियो। So this is your well known, you have incident, you know this your incident beam, you can write z equals to r cos theta, you can also write this as e to the power I k r cos theta. You introduced angle, considering if there is any deviation, virtual deviation or real deviation, whatever. So this is your incident well-known beam. Now you have several cylinders, general solution निकाल्नु पर्यो है। यल पनि different हुन्छ, different cylinder मा angular momentum different हुन्छ, त्यसैले हामीले ती सिलिन्डरहरु सबै सिलिन्डरलाई सम गर्दियौ। कतिवटा सिलिन्डर छ
किनभने हामी धेरै सिलिन्डर पनि बनाउन सक्नुपर्ने हुन्छ कुनै पर्टिकुलर स्पेशल केसमा अथवा थोरै सिलिन्डर जनरल केसमा चाहिन्छ थोरै भए पनि केही सिलिन्डर हुन्छ सेन्ट्रल सिलिन्डरलाई अभोइड गर्न सकिदैन जहाँ अनसर्टेनिटी म्याक्सिमम हुन्छ जहाँ एंगुलर मोमेन्टम पार्टिकलको 0 हुन्छ विदिन द सिलिन्डर ओके सो you have to write your incident beam in terms of sum of your cylinder, sum of the solution that you obtain from such equation for those cylinders. So again, you know, psi KL, you have written psi KL is this, मैले यो general solution राखिदिए हाम्रो सुरुमा e to the power ikz थियो त्यसपछि श्रोडिंगर इक्वेसन को हेल्प लिएर सिलिन्डर बनाएर गर्दाखेरि यो सोलुसन आयो न्युमन फंक्सन डाइभर्ज भयो भनेपछि त्यसपछि हामीले त्यसको एक्सपान्सन कोएफिसिएन्ट समेत राखेर अल पोसिबल सिलिन्डरको लागि एउटा एक्सप्रेसन लेख्यौं ओके आई थिंक यु अन्डरस्टुड दिस till now okay now what you have incident you had this form before mathematically you wrote this form with the help of Schrodinger equation, with the help of a standard Bessel differential equation, but for sure this gives a cylinder. It is a cylinder for sure this gives a cylinder. So now you have this very beautiful relation. This is your normalized beam, and what you found is you can write normalized beam in terms of sum of the cylinders. Several possible cylinders. Okay. Now do some usual mathematics. So multiplying this equation, multiplying both sides by this spherical harmonics. PL prime, मैले prime indices लिए PL prime cos theta d cos theta. यसले दुईटै साइडमा मल्टिप्लाई गरे र इंटीग्रेट पनि गरे. So multiplying both side by PL prime cos theta d cos theta and then integrating. यतातिर e ikr cos theta थियो त्यता मैले मल्टिप्लाई गरे यसले यता पनि मल्टिप्लाई गरे l prime लिएर. So you already have PL cos theta. This is your angular part, Legend polynomial. So what you have done is you have multiplied in such a way that you can solve this integrand. यहाँनिर थीटामा इन्टिग्रेट गर्नु परेको छ त्यसैले यो r को पार्टलाई त सेपरेट गरिदिए भयो r को पार्ट अगाडि राखिदिए सम समेत है. अब यसमा इफ यु रिमेम्बर यो फेरि स्फेरिकल बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसन को कुरा बेसल डिफरेन्शियल इक्वेसन को कुरा सम्झिनु पर्छ अथवा हामीले अगाडि पनि एकचोटी गरेका छौं प्रोबेबली क्वान्टम फिल्ड थ्योरीमै हुनु पर्छ. PL cos theta PL prime cos theta d cos theta, this is a standard form. You can integrate using standard integral. This is actually you do integrating by parts here. यहाँ त integrating by parts गर्नै पर्छ. यो पार्ट चाहिँ तपाईको स्ट्यान्डर्ड इन्टिग्रलको फर्ममा आउँछ. दिस इज एक्चुअली 2 by 2l plus 1 exactly if you replace l prime by l. So if you don't replace, then you have to write 2 by l plus l prime plus 1 del l prime. If you replace l prime by l, this goes to 1 and this will be 2 by, this is 2l plus 1, 2 by 2l plus 1. So you have multiplied by a factor in such a way that you can eliminate this. You can work out this. Okay, now you have one here, one first term, this term. You have to integrate this, and you have integrated this by parts. Okay, so this is the first function. You have considered first and second part, and you integrated this. यसरी मैले लेखे सबैले गर्न सकिहाल्छ है. सेकेन्ड पार्ट यतातिर चाहिँ इंटीग्रेन्ड सल्भ हो यतातिर हामी गरिरहेको छौं. ओके जस्ट मैले कपी गरेर यता ल्याएँ. अब यहाँ एकदमै इम्पोर्टेन्ट कुरा डिस्कस गर्नु छ बुझ्नु पर्ने कुरा. यहाँनिर हेरौं यहाँनिर के छ भने तल चाहिँ IKR छ माथि एउटा एक्सपोनेन्शियल फर्म छ IKR कै है. त्यो बाहेक PL cos theta छ. PL cos theta मा त cos theta को भ्यालु +1 र -1 हुँदाखेरि सर्टेन भ्यालु आउँछ यसबाट है. सर्टेन अल्जेब्रिक फर्ममा भ्यालुहरु आउला है. यसमा r हुँदैन. r हुने टर्म त यहाँ र यहाँ मात्रै छ. यहाँ हेर्नु त कस्तो छ e to the power IKR
by IKR भनेको e to the power IKR by R को फर्ममा छ यो एसिम्प्टोटिक फर्ममा छ जुन हाम्रो क्वान्टम थ्योरी स्क्याटरिङमा थियो है तर यहाँ हेरौं सेकेन्ड टर्ममा 1/IKR अलरेडी छ तपाईले इन्टिग्रेट गर्नुपर्ने यस्तो कुराकानी छ यहाँ हेरौं फेरि e to the power IKR R मा पनि इन्टिग्रेट गर्नुपर्ने छ थीटा मा पनि गर्नुपर्ने छ हो d cos theta लाई अथवा भनौं सरी this is d cos theta you have to integrate you need to integrate with respect to cos theta here so you have cos theta here so coefficient is IKR so whatever the method you apply to integrate this you should have value some value multiplied by 1/R or 1/IKR यसले फेरि 1/R भ्यालु दिन्छ तपाईलाई फाइनली के हुन्छ 1/R स्क्वायर हुन्छ यसबाट यो 1/R स्क्वायर दिने टर्म हो यो 1/R दिने टर्म हो so this term is not important for scattering 1/R स्क्वायर भनेको एसिम्प्टोटिक फर्म होइन त्यो टर्म चाहिँ नि R बढ्दै जाँदा एकदमै शार्प डिक्रिज हुँदै गएर भ्यानिश हुन्छ त्यो 1/R स्क्वायर टर्म so for scattering this is not important for reaction this is important so we will discuss it later if you want to perform scattering so only this term is important because this term gives 1/R into e to the power IKR okay which is this asymptotic form so now we replace L prime by L you get 2 by 2L plus 1 here and also if you substitute this plus 1 PL1 and PL minus 1 these are Legend polynomial you know PL1 is simply 1 if you look at the value of this is 1 and PL minus 1 is e to the power I pi L okay so what do you want what we want to find the expression for expansion coefficient EL को भ्यालु हामीलाई पत्ता लगाउन जरुरी छ अनि मात्र हामी जनरल सोल्युसनमा राख्न सक्छौं जसले सिलिन्ड्रिकल को फर्म चाहिँ कम्प्लिट फर्म दिन्छ EL को भ्यालु राख्यो भने त्यसपछि अर्को हामीले एउटा कन्सिडरेसन अगाडि के गरेका छौं भने रो टेन्ड्स टु 0 भनेका छौं किनभने न्युम्यानलाई भगाउनु पर्यो नि न्युम्यान फंक्सनलाई डाइभर्ज गर्नु पर्यो डाइभर्ज गर्दाखेरि हामी KR टेन्ड्स टु 0 KR इज भेरी स्मल भनेका छौं यु शुड नट फरगेट दिस okay so you have this term now you can simplify this to write in a better form sin cos मा लिएर जाउँ न यसलाई है हामीले e to the power I pi L by 2 कमन लिदियो भने यहाँ I pi L अलरेडी छ यसलाई हाफ गरेर कमन लिदियो भने यस्तो खालको सिमिलर टर्म आउँदै रहेछ e to the power I KR minus L pi by 2 e to the power minus I KR minus L pi by 2 सिमिलर टर्म आउँदै रहेछ this divided by 2I भइदियो भने यो साइन टर्ममा गयो साइन फंक्सनमा गयो यो ब्ल्याक पोर्सन है त्यसैले मैले म्यानेज गरेर साइनमा लगाउनको लागि लेखे यतातिर त्यही हो okay so you have this residual part multiplied by sin KR minus L pi by 2 यसलाई मैले साइनमा लेखे okay so this is the same now you can write okay म योमा हटाउन यसलाई देखाउन भन्दा पहिले एउटा कुरा के बोलिहाल्नु okay till now what you know is you know your rho that is KR is very small KR चाहिँ तपाईले सानो गरेछ एनर्जीलाई थोरै गरेछ एउटा एप्रोक्सिमेसन है अब हामी जाउँ Bessel differential equation को आर्गुमेन्टहरुतिर जाउँ small argument large argument probably you know this we have used several times in your previous courses not only in quantum mechanics also in electrodynamics you need this sort of thing now for large R if you make R large यो चाहिँ सानो हो if your large goes to infinity if your R goes to infinity R infinite तिर गयो भने हामीलाई थाहा छ this means asymptotic approach if you apply your asymptotic approach भनेको हामी धेरै परबाट पनि इन्सिडेन्ट बीम इन्सिडेन्ट गर्न सक्ने बनाएको है R tends to infinity भनेको large argument हो if you take large argument in spherical Bessel function then you have
general solution in this form. I have written this several times, even in your previous semester, in your second semester, while doing WKB approximation, you had used both small argument and large argument to find the turning point solution or connection formula. Okay, so this is, if R is very large, R tends to infinity, then you can write JLKR equals to 1 upon KR sine KR minus L pi by 2. If you go to the your textbook. Okay, so अब यो लार्ज आर्गुमेन्ट लिएर हामी यसको भ्यालु JKR को भ्यालु यहाँ सब्स्टिट्युट गरौँ न। यो गरेपछि अब यो इक्वेसन 12 ले दुईटा आर्गुमेन्ट लिएको हुन्छ। एउटा लिएको हुन्छ रो टेन्स टु 0, अर्को ल्या हुन्छ r टेन्स टु इन्फिनिटी। है, यो सब्स्टिट्युट गरिसकेपछि if you substitute this is here, then you see this term sign is cancel out and several other terms also get cancelled. धेरै कुराहरु क्यान्सल हो। तपाईसँग बाँकी रहेको टर्म के भयो भनेर हेर्दाखेरि AL, your expansion coefficient AL equals to e to the power I pi L by 2 2L plus 1. This is your expansion coefficient at the cost of this assumption, at the cost of rho tends to 0 but r tends to infinity. अब हेरौँ त, रो चाहिँ यो दुईटाको प्रोडक्ट चाहिँ 0 छ, यो चाहिँ इन्फिनिटी जस्तो छ भने यो r चाहिँ इन्फिनिटी जस्तो छ भने के कस्तो हुनु पर्यो? के त very very less than 0 हुनु पर्यो, sorry tends to 0, very small हुनु पर्यो, because you have make this very large. एउटालाई लार्ज बनाइदिँदा त्यसको प्रोडक्टलाई स्मल बनाउनु पर्ने हो भने त यो त धेरै धेरै सानो हुने हो नि। भनेको यो दुईटै कन्डिसन एप्लिकेबल हुनको लागि तपाईको पार्टिकलको एनर्जी धेरै सानो हुनुपर्छ। ओके, धेरै सानो हुने भनेको तपाईको सिलिन्डरको साइज चाहिँ ठुलठुलो हुन्छ र सेन्ट्रल सिलिन्डरको भित्र अनसर्टेनिटी बढ्ता हुन्छ, त्यसलाई अभोइड गर्नुपर्छ। दिस इज योर भेरी very important condition. You should avoid central cylinder while performing experiment, scattering experiment. Okay, now again rewriting this form e to the power I pi by L by 2, मैले I pi लाई भित्र राखेँ, L by 2 लाई बाहिर लगे। e to the power I pi भनेको के हो? -1. So -1 to the power -1 भनेको के हो? I square. Very further 2 cancel. So what you have is AL is simply I to the power L times this factor 2L in plus 1. Okay, so if you have incident particles that have only angular momentum and you configure it for cylindrical symmetry using Schrodinger equation and you put two arguments, then you get expansion coefficient as equation 13. Okay, so this is your expansion coefficient. मैले यही कुरालाई यहाँ अलिकति लेखेको, तपाईहरु पछि बिर्सन सक्नुहुन्छ भनेर बुकमा एक्सप्लेनेसनहरु त्यति छैन। To get this, we have assumed r tends to infinity for the spherical Bessel function. Before this, you have considered rho tends to, rho is very small. So you consider product is very small, but one of the member you considered very large. So this means other members should be very, very, very small. So why you have done this? You have done this to avoid spherical Newman function. Why you have done this? To make it spherical, to make it to find expansion coefficient and to make your cylinder intact for say very large size. R tends to infinity when cylinder size pani jati pani jana sakne ho. To make this, K should be very, very, very low valued, extremely low valued. Okay. So in previous equation, you can see AL is not equals to 0. This means scattering you have, or even in this equation, and this is non-zero. So this means this is scattering amplitude, or say the expansion coefficient for scattering for one particular zone, one particular cylinder. If L is 0 to 1, 0 or 1. Okay. So this means scattering cannot be avoided. You cannot avoid scattering in the nuclear reaction. So no
reaction can be performed without scattering. But there are several 100% pure scattering processes that you can perform without reaction. So remember, the large value of R is preferred for the nuclear reaction. A large value of R is usually preferred for nuclear reaction because in such situation, you control your impact parameter. If you tune impact parameter with energy, you can penetrate within the potential so that compound state can be achieved. If you have compound state, then you can go to the product particle, outgoing particle. That means you have performed, you have successfully performed experiment, successfully performed particle reactions. So finally, your solution takes this form. यसलाई राखिदेऊ न. Solution हाम्रो यस्तो थियो नि त, psi k हामीले के को लागि बनाएको थियौं, e to the power I incident beam गयो, भित्र पसेकै छैन, पोटेन्शियल अहिलेसम्म हामीले कन्सिडर गरेका छैनौं, पोटेन्शियल 0 राखेको छ. Schrodinger इक्वेसनमा पोटेन्शियल फ्री बनाएको थियो. पोटेन्शियल फ्री बनाउँदाखेरि त्यसलाई यसलाई नै हामीले चाहिँ स्फेरिकल फर्ममा लेख्न कोसिस गर्यौं. सिलिन्डर, सेभरल सिलिन्डरहरु बनाएर सिलिन्डरमा सिलिन्ड्रिकल सिमेट्री मेन्टेन गरेर स्फेरिकल फर्म लेख्न खोज्या. स्फेयरलाई सिलिन्डर बनाएको वास्तवमा. स्फेयरलाई सिलिन्डर बनाएको. Okay, so substituting this AL, you have AL here. Substituting this AL and also substituting JLKR using large argument. R tends to infinite choose गर्दाखेरिको जुन argument थियो त्यसले यो हुन्छ भन्छ. So this is also from large argument. Large argument नै राख्दाखेरि दुईटैतिर sin को यो form sin theta cancel भएर आको हो. Okay, so if you substitute this, you need to apply here, you need to use large argument because this comes from large argument. So you have put it here. This is your incident beam. Now you have written incident beam in this beautiful form. यो फर्ममा लेख्यौ है. अहिले अझै ब्युटिफुल बनाउन म ब्युटिफुलै भनिरहेको छु, अझै ब्युटिफुल बनाऊ. ओके, अब यो साइनलाई फेरि अब एक्सपेरिएन्समा लगाउन. अघि हामीले एक्सपेरिएन्सबाट साइनमा ल्याएको थियौं, यसलाई लगे यहाँ 2i थियो, यता बाहिर निकाल्दिए मैले 2i kr, यता बाहिर निकाल्दिए डिभाइड बाइ 2i हुन्छ है. अब यसलाई फेरि विचार गर्दा के देखिन्छ भने, you see this is plus ikr, this is minus ikr. So this means this part says your waves in the cylinder, your waves is outgoing. This is outgoing. If you consider this is outgoing spherical waves, then you have to say this is incoming spherical waves. Your prediction है. And this is 1 upon r into e to the ikr. So this satisfies, this is asymptotic form. This satisfies your quantum theory scattering. है. त्यसैले अर्को ठाउँमा हामीले टर्मिनेट गरेका थियौं. So this equation is nothing. What you have done is you have prepared your incident beam e to the power ikz. You have prepared that beam for scattering, and you haven't applied potential. Potential is 0, and you have designed your incident beam in terms of, say, cylinders in which spherical waves propagate. Okay, so in equation 14, in this equation, you have L everywhere. For particular L, you have a one expression. If you change L, you have another expression. So each angular momentum term is called partial wave. If L equals to 0, this is one spherical wave. L equals to 1, another wave, 2, 3, 4, 5, 1, 5, and so on. These are called partial waves. Each angular momentum term is called partial wave. The scattering for each partial wave can be computed. कुनै एउटा partial wave चुज गरिन्छ स्क्याटर गराउन है. स्क्याटरिङ गराउनलाई हामी भित्र छिरेका छैनौं, अहिले खाली स्क्याटरिङ गराउनलाई तयारी गरिरहेका छौं, वेभ बनाइरहेका छौं, पार्शियल वेभ बनाइरहेका छौं. त्यो पार्शियल वेभ डिफरेन्ट क्वान्टम नम्बरको लागि हुन्छ, त्यसको एसोसिएटेड वेभलेन्थ पनि डिफरेन्ट हुन्छ, जसको रिलेसन इम्प्याक्ट प्यारामिटरसँग हुन्छ. Okay, so what you have done is this part, if you say this part is outgoing spherical waves,
This is say the outgoing spherical waves, and this is incoming spherical wave. यस्तो खालको अघि नै पहिले पनि हामीले देखाएको थियौं यस्तो एक्जाम्पल फेनोमेनले आफ्नो बुकमा फेनोमेनले पनि साकुराईले पनि आफ्नो बुकमा मेन्सन गर्नुभएको छ जुन यस्तो खालको आउँछ नि वेभ्सहरु अनि फेरि जान्छ इनकमिङ र आउटगोइङ चाहिँ सिन्क्रोनाइज भयो भने स्टेशनरी वेभको प्याटर्न भन्छ र अल्टिमेटली त्यो प्लेन वेभ हुन्छ दिस इज दिस प्लेन वेभ यही प्लेन वेभबाट नै हामीले इनकमिङ र आउटगोइङ वेभ plane wave is actually a combination of incoming and outgoing wave with particular in order to synchronize you should have a well-defined amplitude or expansion coefficient in this case. Okay, so according to Bauer the incident plane wave e to the power I kz, this can be expressed in terms of spherical partial waves. Incident plane waves can be expressed in terms of spherical partial waves containing both outgoing and incoming spherical waves. Okay, so and what is this? This IKR minus L pi by 2. I will go through the detail of this in the next class. This is actually phase shift introduced by centrifugal potential. You know what is the difference between centrifugal and centripetal? Right? Centrifugal real ho, कस्तो type को हो सोचेर आउने है अर्को क्लासमा. So this is actually because of this centrifugal potential. A plane wave सिधै जाँदाखेरि centrifugal potential कसरी आयो? अनि spherical wave मा हामी त्यसलाई एक्सप्रेस गर्न सक्यौं. तर यस्तो खालको कि एउटा सेट आउटगोइङ छ अर्को इनकमिङ छ दुईटै at a particular time एउटा चाहिने at a particular time मा गयो भने यो बाहिरबाट आएर त्यहाँ अड्क्या हुन्छ यो भित्रबाट बाहिर गइरा हुन्छ र दुईटालाई हामीले कम्बाइन गरेर हेर्यो भने त्यो प्लेन वेभ हुन्छ. So at particular time you have plane wave, but in general if you go with time or if you go with distance, even with distance you have this sort of pattern, incoming and outgoing waves, and these are called partial waves. So if you write only e to the ikz, you have only this form. If you write this form, then you have this sort of pattern, incoming and outgoing pattern, as I have written here. मैले अगाडिको क्लासमा यो चाहिँ जो इन्सिडेन्ट हुँदाखेरि भनेर राखेको थिए यो चाहिँ स्क्याटरिङ रिजनमा गइसकेपछि हामीले यो फर्ममा लेखेका थियौं. तर अहिलेको क्लासमा के हो भने यो स्क्याटरिङ रिजनमा भित्र गएकै छैन, यो बाहिरै छ. यसैलाई नै म्याथमेटिकली हामीले यो फर्ममा लेख्न सक्छौं जहाँनिर यो ग्रे यो फेन्ट लाइनहरु चाहिँ आउटगोइङ हो भने डार्क लाइनहरु इनकमिङ र यिनीहरुको सुपरले यिनीहरुलाई हामीले सम गर्यो भने सिन्क्रोनाइज गर्यो भने यो यही वेभ बन्छ. Okay, so this is because of your constraint. You have used Schrodinger equation, goes to the standard Bessel differential equation, put your large argument as well as argument for energy. You have reduced that. You have reduced your energy level rho tends by saying rho tends to 0, and you have put your large argument, and finally you get amplitude. Finally, when you write expression in terms of amplitude, then you found your general solution takes this form in which you have an incoming wave, outgoing wave, with the help also this part, harmonics part, but this is independent of phi. So your cylinder is always cylinder. You maintain your cylinder all the time. Okay, so next अर्को क्लासमा हामी के गर्छौं भने बायोस लले इन्सिडेन्ट बीमलाई प्रिपेयर गर्छ. बाहिर नै छौं अब अहिले हामी. अब भित्र गएपछि के हुन्छ, भित्र गएपछि त्यो इनकमिङ र आउटगोइङ वेभहरुले के रेस्पोन्स गर्छ त्यसको लागि फेरि अर्को एउटा फर्मुला इम्पोर्टेन्ट फर्मुला डेराइभ गर्छौं, फाक्सन एन्ड हाल्सबर्ग फर्मुला. यो फर्मुला डेराइभ गर्दाखेरि हामीलाई केही कम्प्लेक्सिटीहरु आउँछ. त्यो कम्प्लेक्सिटीलाई सल्भ गर्नलाई हामीले डिफरेन्ट टाइप अफ पोटेन्शियल कन्सिडर गर्नुपर्ने हुन्छ जुन हामीले अहिलेसम्म गरेका छैनौं. अहिलेसम्म हामीले भनेका थियौं पोटेन्शियल अननोन भए पनि त्यहाँ हामीले फाइनाइट रेन्ज पोटेन्शियल और कुलम पोटेन्शियल गामा पोटेन्शियल नोन पोटेन्शियल नै युज गरेका थियौं अहिले बर्न एप्रोक्सिमेसन बर्न फर्मुला. अनि बल्ल हामीले यो फाक्सन एन्ड हाल्सबर्ग फर्मुलाको लिमिटेशन्सलाई ध्यान दिँदाखेरि हामीलाई के थाहा हुन्छ भने हाम्रो पोटेन्शियलहरु त
कम्प्लेक्स टाइपको पनि हुँदो रहेछ कम्प्लेक्स पोटेन्शियललाई ह्यान्डल गर्नुपर्ने हुन्छ जसमा रियल पार्ट र कम्प्लेक्स पार्ट दुईटै हुन्छ z = a + ib जस्तो okay so next time I will discuss this stuff right now we only prepare spherical waves हामीले अहिले spherical wave prepare गर्यौं हामीले अहिले incident wave लाई Schrodinger equation मा फिट गरेर सिलिन्डरहरु बनायौं र सिलिन्डर भित्र प्रोपगेट हुने सिलिन्डरको थ्रुबाट प्रोपगेट हुने वेव्सहरु स्फेरिकल हुँदो रहेछ अनि त्यसको लागि हामीले दुईटा कन्डिसन अप्लाई गर्यौं र हामीसँग एउटा फर्म आयो त्यो फर्म नै e⁻ik z को लागि हाम्रो इन्ट्रेस्ट अनुसारले हामीले लेख्या हो इनकमिङ र आउटगोइङ वेभको फर्ममा र त्यो इन्ट्रेस्ट अनुसारको वेभलाई अब हामी भित्र छिराउँछौं र भित्र छिराउँदाखेरि के हुन्छ सबभन्दा पहिले त हामीले वेल नोन पोटेन्शियल लिएर सल्भ गर्दाखेरि कस्तो खालको सिचुएसन आउँछ त्यो सिचुएसनले अगाडिको कन्सिडरेसनलाई कोप गर्छ कि गर्दैन कहाँ कन्फ्लिक्ट हुन्छ त्यो कन्फ्लिक्टलाई एड्रेस गर्नको लागि फर्मुला चाहिन्छ अथवा फर्मुलेसन चाहिन्छ त्यसैले हामी फाक्सन एन्ड हाल्जबार्ग फर्मुला भन्छौं त्यसपछि त्यसलाई अप्लाई गर्छौं अझै हामी दुईटा तीनटा क्लासमा कम्प्लेक्स पोटेन्शियल सम्म पुग्छौं तीनटा क्लासमा प्रोबब्ली